thiaj tsis tuag. Ces txhua hnub 15 ces lub zos ntawd ces lawv caiv tas. Tias mas, tias nyob hauv zej zos mas txhob muaj qhov chaw tsim tshav. Lawv chaw tsim tshav thiab los tsis ua cas li. Txhob muaj chaw tsim tshav thiab tsim thiab. Ua zoo zoo cia li ntawd, ua cia txog qab txog lawv ua ntawd mas ntshe tua nyuj tua twm los muaj rau ntawd ho ob tug ntshe uas teem pas tso tso kiag tso kiag lub sab los nyob tag ntawd. Tsis tau tso puav tso puav ntawd na, lawv ua li ntawd na tos. Yog kuv los yam yog kuv xav tias yog kuv los kuv coj mus tso ntawd tas los kuv mus los kuv ces mus npau nyob tos cov los ti. Ze ze hauv tsev ces lawv twb mus tsev tas. Lawv twb nqa ib leeg tuaj mov tuaj lawv twb noj mov tas. Lawv twb haus cov kua thiab cov hnyuv na. Noj cov kua cov hnyuv cov plab os. Ua xyoo 2005 no. Nws pais pw hauv sas npais na. Thiab nws tau tab kaum los tib ntsis na. Tej qhov ces twb tsis qab ntxiv, ho daw li daw lawm. Yog los pais pw hauv tib ntxiab, los pais thaj ces yog los pais pw hauv tib ntxiab. Qhov rooj kaw no, tas txog hauv ces ua tshav ces muaj yav no ces muaj ib daim kiaub, ib daim av, tso rau nteem xis no. Peb hais tias txhob kom tsim nyog no tas lawv nqa lub kaum hli tuaj ntawd. Pem ne muab cov nqaij qab qab no pov tseg tas ne. Tsum na, tsum na, tso dag xwb na, tso nej ua tiag es ib ntsis cov nqaij no tsis nyob hlo li mas piv xim os. Ntau. Nyob kom yog chaw kawg nplua na. Zoo tshov heev na hnub no na. Sib kis. Tsis yam. Yam tub ces yam sab. Sawv, nkees sawv. muab caj pas tshaj plaws. Twb pab koj thiaj kheev tham, tsis haus cawv twb tsis kheev tham. Koj tso nws no tso nws saum koj mas twb tseem ua tso. Tso nploos, tso nploos. Yuav los ua cov ntxhais cov vauv cov niam tais hluas los yog niam tais yawm txiv tom dab laug tom dab teb no, tab sis tau los ua. Los ua hais tias hauv qhua tom dab teb, niam tais laus niam tais hluas ntxhais vauv dab laug, niam tais yawm txiv sawv daws ib los tsaug lawm. Txhij os, tsis los ces qhov niag ntawd tsis xav. Los nej tawm los. Nej tawm, nej tawm los. Yog los tsav tom deb yog. Yog kawg, nej tsis muab tsav deb. Nej tsis muab tsav deb peb sim no, muab nqa los tom ntej no sob, koj tsum koj na. Nqa los, nqa los. Thaij ces tuav tib co zoo tuav xwb. Los ob tug. Tau dav. Cov nyob deb ces dav tshuab lawm, cov nyob ze ces tsawg muab lawm. Nyob nyob yog muaj mas, thaum twg nqaij ntau no los muab mov tso rau, tsis tas muaj pluas mov tos, ua li tau. Peb muab txiav li ntawd yog. Ua, zoo ntau, Muab pauv lawm laj pauv ua.